so much. Oh my God. Oh my goodness. That's crazy, man. English na ba eh? Fuck you, Noem. Patricia, thank you so much. I'm not like JM Sanoria. Wait, naalay naka-screen record sa reaction na tunduan niya. Ilang Patricia, thank you! Oh my God! Oh my God! Oh shit, that's crazy, man. Thank you. Pre, mura na budbud ang sanina kay gamay daw kayo. Thank you, Patricia. Dapat mo react pud ka. Wala na mo send og gift. Patricia, thank you so much. Thank you. Thank you. Mag-react pud Dapat makakita sila nga mag-shock yung face. Oh my God, that was crazy. That was the biggest gift I've ever got. Received na lang para correct grammar. Check ang email ba kay basig nga tayo. Natay missing mo. Kabalo kang anong ga-delete na kong ML? Email. Sendan ka MOM! Salamat Patricia na. Oh, wow! Wow. Hindi ko wala mag-reaction na i-create kayo kang reaction, promise. May ikusubagon. Ikusubagon mo. Ay umaga at dyan ay gabi. Thank you, Patricia! Dapat may nanak ang react Thank you, Patricia! English. I'm very thankful, Patricia. You're helping me and my family. English. Dapat inanak ka, Say now. English. Lights, camera, action, go! Hintayin kita kahit nasan ka pa, di ako mawawala. Kailangan ko ato. Sa iyo, hanggang nandyan ka pa, hanggang wala ka pang iba. Dito ay umaga. Baka mo yung kanta, no? Karang ano ba? Karang... Ang oras natin ay magkasaling ang ating English, just some. Where is speaking Bisaya? Sa English. Ano yan, Moy? Why are you speaking Bisaya? Ay, balisong ka pa. Saan ang balisong na tugtog? Ha? Balisong. Balisong? English. Tell me something. Uy! Ano? Tuta niyo eh! You quickly replace it with a golden summer. Tuta na eh! Tell me something. Feeling tired and afraid. Do you know just what to say? To
Everything alright. What? What? I don't think that's Dapat padulaon po ka ni Emo? Ano ba? you are inside. You're the universe. Saan mo na? Ipasa sa ko, pre. Ha? Ipasa. Ay, nawala. Wala na. 50. Ikaw talubat anong ko em. Niya lamang ko mo end live kinamang ka. Idol mata ka. English ba? English? Nako IPB. Na yung mga yung IPB M. Di ba nakakuha ka M sa baita? Tama. IPB ba? Katong kapakuha tag card ba? Oo. Di ba kasabay ta? Kuha to? Yeah. English? Yeah. Why are you speaking in Bisaya? Inoy. Damit ba yan ng mama mo? Yes po. Tawa, gabay kayo. Ang balay, labi to? Baliktad yun ako sa nino. Kay GM, pag mag-English. Hindi ko mag-English ito, gago mabubuang. Nawi, bulletin board na sa Instagram lang. Kay, Juan. Dili ko gama sa TikTok. Si Mangang. Ja, do you like it? Ano mga kabalo sa akong QR? So, send akong ay lamang, maulaw po ko. Ay lamang, sige. Sige na lang, sige, go. QR. Ano sa ko yan ah? Nalimot ko. Nasa effects. Kaning nasa baba. Kanang na yung magic wand sa baba. What? What do you say? What do you say? I do. I didn't hear you. I didn't hear you. Scan. Ay, malistik. Ayaw, kay mas listik daw, preyo! Bawal day, sorry. Sorry. I'm sorry. No, guys, I'm not gonna drop my number because you guys are gonna call me. JM! Nice comment. Nakaba daw kay Uyab. Wala eh. Pero, not hindi ko gusto mag-uyab sa tabi. Ha? Unta daw? Hindi siya ako gusto mag-uyab. Ha? Sa? Tiyo ka dungog. Hinay kay mong tingog. Dili sa ko gusto mag-uyab-uyab. Pero mahalin, sabi delikado, nakalikot sa iyo. Inana din, ha? Anong ka Yung gusto? sao na lang kuhan eh. Same. Gago! Bawi ko si mga pre. Sorry kay sa una pre, kay kanong halag na to pre, kay sige ra kong cellphone pre. Bawi ko pre. My bad. Unsa man mo adto kas dumagete? Ina mo. Pwede. Bon. Ayaw pre. Number sa IBP? Wait lang. Ano pag tingin mo sa akin, hindi mo baling. Papalarin ko sa kalang sumugal. Thank you, Ate Yani. Thank you, Annabelle. Thank you, Heart Angel. Kahit pa ba yun? Kung tagusuway pag ako ay wala sa hulo. Wala, ano na yung nag-send? Kung tagusuway pag ako ay wala sa hulog, handa mong ibigay ang pati puso. Bagas
Sama tayo, magkayakap na nagbubulungan sa malayo. Ba't di ka natatakot sa mundo ko dumayo? Pagmamahalan natin dalawa ay delikado, kasi ako'y galing lamang ng kalsada. Kaya magustuhan nila walang pag-asa, halos magkaiba mundo pa nakaapa. Tara de, gani di akong account number. I-drop po di mo account number po daw, M. M. Hindi ko balo, pre. Na si mo ang BPI nga kuan nga ay na. Oh my god. Sa sarili ko, maswerte pa nga dahil ako ang nagpili mo. Never mind. What the fuck was that? Nasa to, wait lang. Ako memorize. Nine four two nine 166 168. 9429166168. Ako pala guys, sumakay pag may lumot. Katagas-suway pag ako ay wala sa hulog. 9429166168. Oh, muna. Delikado. Okay na. Spam. Imo po M. Ako ka memorize. Oh my god. Oh my Boy, God. nasa BPI nga app. Wala. iPad ba niya akong gamit? No, nag-live ako dito. Pwede magamukwit. Bay. Maka-wait man ko para sa imo ha. Uya ninyo oy. Ang luod na ko nimo Emba, di nanti ka pansin nun. Ano ko lang, librehan na lang ko. Bay, mag-unlimited durian ta GM. Ano? Mag-unlimited durian to ba? Gano. Mingaw na kayo ko nimo. Yes, labon bitaw tong... Unsa? Oo, unsa man? Asa kayo ka ulit? Tingog pa jud. Nagsabay, kitagwan gani. Ikaw, kayo nakapaanto sa kuwag. Dili man to enough GM. Pre, kung wala ka, pre, wala ko dito, pre. Anak, talaga palangga, pre. Bali. Uy, kilig ko ba? Oh, gago. Pero seryoso jud GM ba? Gimingaw na jud kaayo ko nimo. Natuplok. Wala ka ba? Natuplok, gago. Natuplok na. Idaga sa ko ang lips GM, gimingaw na ni nimo. Yun mo. Kala mga naibog GM diha. Wala boy chance. Ako na boy chance. Di ba M? Yun mo. M? Tanaw ba? Tanaw ba? Sabi niya, kasama ka dito na. Sabi niya, madami ka babae o hindi Kasi sa ngayon, ikaw ang gusto. Kasi mas Hana M. Habang merong baso malang. Thank you Jelay. Oh, ina M. Thank you Jelay. Piste ya, tigisin ako eh. Ako? Oh, ina, thank you Jelay. Thank you, Jelay. Nag-chat ba ka? Ha? Thank you, Jelay. Nag-chat ba ka? Ha? Dili ba? Dahil ni-send ni mo. Thank you, Jelay. I love you JM. Tingna M, I love you Elijah. Lo. Bayutan ni mo eh, di mo nga I love you si mamigo. Thank you, mami! Saan man to? Saan to? Thank you! Ah! Ako si Mary, nagkasama siya isang bestie. JM! Tingna, JM, thank you, mami A. GM! Tingna, thank you, mami A. Thank you, Mami. Tingna, I love you, Elijah. Tingna, I love you, Elijah. Sino ba? Ang guol na kayo ko, JM ba? Sad na kayo ko. Saan na? Di na mabasa.
Oh. Sama na, M. Ano maganda? Salamin. Nauusap na usap. Kinsa imo ang bet sa kuan M sa Bini. Ngam ko na ilang bi. Si Mika Ako, ako na ilang nito. Ako pud. Siya raw na ilang nito. Shout out Bini Mika. Collab tayong tatlo ni JM. Tayo tag salamin. Shout out sa iyo. Mami A, thank you. Thank you so much. Thank you. Baka naman. Oh, with a week. Thunder rumbling. Nataplo ka na. Katong kuan M. Pause. Katong in another life I would be your girl. Kato. Sa title to? Katie Lion Perry. Ang gakanta. Ang title eh. Ang gakanta Katie Lion Perry. Sa TikTok na nakasearch mo. Kitty Duterte, malagyan eh. Katie, dili Katie. K-A-T-Y. Katie. Tara, mag-pronounce mo, Jawa. Nalahi ko ng anak ni Duterte ni mo. Okay. Laban ang ulo eh, atay. God. Katy Perry. Katy Perry. Kitty Perry. Perry. The one that got away, di ay. Thank you guys. The one that got away. The one that got away. Which Kanang is ang kanta para na nimo. Summer in the high school. Summer in the high school. Nag-meet ang duha. Bisaya. Wala niya. We got tattoos. We will do it very liquor and onto the roof. Never be one day. Kanta, dapat mag-karaoke ng duha. I would losing you. Losing you. And Another life. I would be your girl. We keep all your promises. We Us against the world. And another life. I will make you stay. So I don't have to say you were Dili, the magkay ka. one that got away. Paguna gamay, paguna. Ako ni. Ikaw ni. Paguna gamay, breke. Dili ko makasabay sa beat. Hawak mo ang beat. Hawak mo ang gabi. Paguna gani gamay no, ako ni, ikaw ni. Dapat ikaw maguna gamay. May, kasabay naman ko sa beat. That one you got. The one that got away. You were... Walang lyrics. Ano ba lang kaya ang chorus? Wow. Ay, dancer lang ko yan. Someone said you had your tattoos removed. Kanta, pre. Memorize ni. Lyrics. Memorize ni mo? No. Memorize ni doon mo ganino. Ang chorus. Ay mo, dati chorus. Pagbalik-balik ka sa chorus. Oh, sige. Dapat ikapulo na to balik ko ng chorus. Summer after high school when we first met and we got into your Mustang to listen to Radio Heads. I-play mong salan mangga oy. Your parents liquor into the room. Pali, play I-play man. Never one day I'll be losing you in another life. I would be your girl. You're full of promises, the us against the world. Love
Ya, unang na dyan. Pasa eh. Sometimes when I miss you, I put those records. Records on. Whoa. Sometimes when you had your tattoos removed, so you don't sing blues. Pas libre. I'm no longer yours, but Another life. I would be your girl. with all your pride Promises the odds against the world. and another life. I'll make you stay, so I don't have to say a word. Pause. 11-11, make a wish. May gawis. Lingon? Hey, yo. Yeah. Okay, play music. Wala pa ko nag-wish. Ako play. Ako po.